Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕстӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Культурон цыртдзӕвӕнтӕм хъусдарӕн парламенты кусджытӕ бафснайдтой монастыры кувӕндоны алфӕмбылай. Кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнын кӕронмӕ бахӕццӕ медиафорум Про Кавказы куыст. Фӕбӕрӕг сты хуыздӕр гимнасткӕтӕ нӕ горӕты уагъд цыдысты ерыстӕ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕй загъта Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновӕн Хъырымы хидыл теракт кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Мӕхи ӕмӕ нӕ адӕмы номӕй мӕсӕлӕй зӕгъын дӕуӕн ӕмӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕн. Уырны мӕ, сидзӕрӕй чи баззад, уыцы сывӕллон та ӕввахс рӕстӕджы кӕй сынӕниз уыдзӕн. Хъырымы сӕргълӕууӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ президентӕн ахӕм фарсбалӕуды тыххӕй. Президент Гаглойты Алан абон парламентмӕ барвыста контролон нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕгӕй Плиты Сардионы фырт Алымбеджы ӕмӕ йӕ хӕдивӕгӕй та Томайты Вадимы фырт Спартакы снысан кӕныны фӕдыл фыстӕг. Уыимӕ иумӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг парламентӕн фехъусын кодта контролон нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕджы бынатӕй Хуыбылты Георгийы фырт Вадимы ссӕрибар кӕныны тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ уавӕртӕ. Дзауы астӕуккаг скъолайы нӕ уыд ӕмбӕлон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг хӕрӕндон. Ныр уымӕн ӕвӕрд ӕрцыд бындур ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы ахуырдзаутӕ кӕй аходӕн кӕндзысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт хӕрӕндоны. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕнгурд. Ӕввахс рӕстӕджы Дзауы астӕуккаг скъолайӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ног хӕрӕндон. Районы коммуналон службӕтӕ ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой уымӕн йӕ арӕзтадмӕ. Бирӕ азты ахуырдзаутӕ аходӕн хордтой хицӕн хатӕны, кӕцы дзуапп нӕ дӕтты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг санитарон домӕнтӕн. Классы стырдӕр помещениджы кӕсы уыди классӕн. Хӕуымӕй сорыстуй столовая. Ма тагъд-тагъд къомохӕруй фыццаг сменӕй сывӕллӕттӕ стейс ӕмӕ иннӕтӕ тотти коридоры лӕууын байдӕнч. Уый тыххӕй сплан кодтам афтӕ, цӕмӕй сенсорозӕн пищевой блок нӕ соответствовать кӕны вообще дӕр никӕцы норматӕм. Сывӕллӕттӕ цы уавӕртӕ сихор кодтой, уый уалдзӕджы федта президент Гаглойты Алан Дзауы районмӕ йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы. Уӕд ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕрмагонд бӕстыхай саразынӕн. Уӕд Гаглойты Алан ныфс бавӕрдта фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Скъолайы ма нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ног саразгӕ бӕстыхайы фӕфылдӕр уыдзысты къластӕ дӕр. Къласынджы сӕу дополнительно мӕнӕн къластӕ дӕр нӕ фаг кӕнынц, кабинеттӕ дӕр нӕй. Мӕ сывӕллӕттӕ кӕцыдӕр кълас ахуыр кӕны фойейы, ӕртӕ спортзалмӕ скъола кӕм баиу сты хъӕуы. Ӕмӕ кӕмӕндӕртӕ бынтон гыццыл къласы ӕмӕ йӕ нӕхи тыхтӕй фӕкӕнджыстӕм агъуысты бынмӕ, стӕй хицауад ӕххуыс кӕнджысты уже дарддӕр йӕ аразыныл. Ибӕрсыхсӕмохмӕ нӕ инвестпрограммӕйӕн аразы. Ног хӕрӕндоны сӕвӕрдзысты нырыккон ифтонгад ӕмӕ ахуырдзаутӕн сараздзысты ӕндӕр уавӕртӕ дӕр. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Медицинӕйы къабазы профилон специалисттӕ ӕрхонын ахӕм хӕс лӕууы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады раз. Ӕрӕджы уал ӕрхуыдтой дохтыр-анестезиолог-реаниматологы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ ӕрхоныны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Нӕ республикӕмӕ медицинӕйы къуындӕг профилон специалисттӕ ӕрхоныныл кусы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ уый тыххӕй ӕрӕджы ӕрхуыдтой бӕрзонд квалификацийы дохтыр, анестезиолог-реаниматологӕн. В рамках этой программы мы нашли в Новосибирске очень хорошего профессионального специалиста, анестезиолога-реаниматолога Наталью Вильевну Бельц. Мы изучили, так сказать, ее резюме, и абсолютно нас все устроило. Мы очень рады, что такой серьезный специалист переехал к нам на работу. Я закончила Новосибирский медицинский университет, прошла интернатуру, потом работала в реанимации во многих больницах. Интернатуру проходила в многопрофильной больнице, где очень много кафедр. Все кафедры прошла. И работала во многих больницах, в частных больницах, в районных больницах. также в многопрофильных, в анестезиологии, в реанимации. Наталья йӕ бинонтимӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Сыбырӕй. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕн йӕ резюме хорзыл куы банымадтой, уӕд йӕ цардӕмбалимӕ бирӕ нал хъуыды кодтой ӕмӕ сразы сты Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыныл. Коллектив мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыимӕ кусынӕн ам ис хорз уавӕртӕ, зӕгъы Наталья. Хорошо встретили, очень хорошая больница. Мне очень нравится, работать очень приятно. Оборудование, сама больница. Решила, приехала, посмотрела, все устроила, все замечательно. Очень нравится работать. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Родион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕмӕ бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ ӕрхоныны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Чертхъоты Регинӕ, Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Парламенты депутаттӕ ӕмӕ аппараты кусджытӕ бафснайдтой монастыры хъӕуы рагон кувӕндон. Фыццаг уал асыгъдӕг кодтой ардӕм цӕуӕг къахвӕндӕгтӕ, уый фӕстӕ ралыг кодтой бӕлӕсты хус къалиутӕ, ӕркарстой кӕрдӕг ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтой алфӕмблай бырон. Кувӕндон ис Цхинвалӕй 9 километры ӕддӕдӕр ӕмӕ нымад цӕуы культурӕйы уникалон цыртдзӕвӕныл. Кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнын, хицӕн проблемон фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынӕн фадӕттӕ агурын. Ахӕм уыд йӕ сӕйраг нысан медиафорум «Про Кавказӕн». Уый уагъд цыд Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дзы хайад райстой 500 адӕймаджы онг хицӕн бӕстӕтӕй. Журналистты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Форум «Про Кавказ» ссис ног хъуыдытӕ ӕмӕ проекттӕ хӕсгӕнӕн фӕзуат, кӕцыты нысан у регионы ӕнтысынӕй размӕцыд ӕмӕ сӕйраг домӕнтӕ скъуыддзаг кӕнын. «Про Кавказ» уагъд цыд Дзӕуджыхъӕуы оперӕ ӕмӕ балеты театры Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы ӕххуысӕй. Медиафорум ауадзыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ тых ис нӕ иудзинады ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕмдыхӕй у махӕн нӕ бон сӕвзӕргӕ ныхдуртӕн аккаг дзуапп дӕттын. И на форуме одна из задач, которую я как бы ставил как инициатор, это собрать не только классические средства, ну, средства массовой информации в том понимании, в котором мы их понимаем, но и тех людей, которые как бы не имеют отношения к средствам массовой информации, но наполняют медийное пространство, информационное поле. Мы должны признать, да, что сегодня информационное поле наполняется не только средствами массовой информации. Ӕртӕ боны уагъдцӕуӕг форумы хайад райстой Цӕгат Кавказы республикӕты, Мӕскуыйы, Дард Скӕсӕны, Белоруссийы, Сомихстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Форум ссис уникалон фӕзуат диалогӕн, кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ фӕндтӕ рахӕссынӕн, кӕцыты нысан у ӕнтысынӕй размӕ цӕуын ӕмӕ Кавказы сабырӕй цӕрын. Форумы хайадисджытӕ зонгӕ кодтой кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ, раразмӕ кодтой хъуыдытӕ сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Ахсджиаг нысаниуӕг уыд форумы куысты политикон органты минӕвӕрттӕ, политиктӕ, эксперттӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ активон фӕсивӕд хайад кӕй райстой, уымӕн дӕр. Эксперты хуызы раныхас кодта тележурналист, Паддзахадон Думӕйы депутат Евгений Попов. Афтӕ ма уагъд ӕрцыдысты компани ВКонтакте, Интерфаксы, медиакъорд РБК-йы, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы мастер-класстӕ дӕр. Все, что происходит в социальных сетях и в каналах распространения информации, наши люди уже отделяют зерна от плевел, информацию от провокации и потребляют информацию из всех многочисленных источников, так скажем, осознанно и осторожно. Дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медиафорум «Про Кавказы» сӕйраг темӕ ссис медиапоток, факттӕ ӕмӕ фейктӕ, конструктивон информацион боны фӕтк аразын. Наш форум «Про Кавказ 2023» образца 2023 года является международным. С нами наши гости из Армении, Белоруссии, Южной Осетии. Но я хочу сказать сейчас совершенно о другом. Форум «Про Кавказ» прирастает не только числом участников и не только географией мест, откуда прибывают наши делегаты. Он в этом году прирастает новыми смыслами. Медиафорумы фӕлгӕтты уагъд цыд журналистон дӕсныйады конкурс «Идея Про». Ацы аз йӕ хайадисджытӕ систы журналисттӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕт регионтӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Раразмӕгонд ӕрцыдысты аст номинацийы, афтӕ ма сӕрмагонд номинаци «Идея про защитников Отечества. Вчера, сегодня, всегда». Уважение там, в зоне специальной военной операции складывается не только из общения, там, встреч. И наши ребята среди товарищей из других подразделений считаются очень жесткими бойцами. Очень жесткими бойцами. Я лично разговаривал с двумя ребятами, вагнерами, вот еще до всех этих событий. Они там страховали наших ребят из батальона «Шторм Осетия» и случайно вышли из дома, а я ездил там, искал как раз передовой штаб наших ребят, потому что он постоянно меняется. И вышли двое ребят, мы так разговорились, они не сразу сказали, что они из Вагнера. И я говорю, я корреспондент, вот, я говорю, я ищу «Шторм Осетия». Они говорят, ну они вот где-то здесь, говорят, а ты что, из «Шторма»? Я говорю, нет, я корреспондент батальона. Он говорит, это вот «Шторм», говорит, Осетия? Я говорю, да. Он говорит, ну, у тебя вот, говорит, ребята, мы, говорит, думали, что мы отморозки, но ваши ребята, говорит, совсем что-то жесткие. Так что это вот, собственно, от лучших штурмовиков, наверное, да, вот про наших ребят. Вот это мне очень сильно запомнилось. Форумы кӕронбӕттӕны хайад райстой Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы медиакоммуникацийы къабазы амалиӕгады фӕдыл комитеты сӕрдар Игорь Потоцкий. Ӕдӕппӕт форумы хайад райстой 500 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕн азы сӕ зӕрды ис хицӕн бӕстӕтӕй ноджы фылдӕр журналисттӕ ӕрбахонын. Биазырты Стелла, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. 2 боны ӕмгъуыдмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Пермӕ оперӕ ӕмӕ балеты театры дирижер, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тедеты Хетӕг. Музыкант ӕрцыд Галаты Барисы хӕдзар-музейы фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Ӕвзонг дирижер базонгӕ зындгонд ирон композиторы музыкалон бынтимӕ ӕмӕ фембӕлд классикон музыкӕ уарзджытимӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Йӕ балцы фӕлгӕтты музыкант байхъуыста Борис Александры фырты оперон-симфонион инструменталон музыкӕмӕ, базонгӕ уымӕн йӕ фыццаг ирон опера «Нарты Батрадзы» ӕрмӕджытимӕ. Это большая-большая работа, потому что дело идет не просто о возобновлении, но дело идет фактически о реконструкции этой первой осетинской оперы, потому что, к сожалению, в силу разных обстоятельств многое утеряно, но то, что сохранилось, слава богу, дает нам возможность, проведя большую разностороннюю работу, я просто вот дай бог, чтобы нам удалось это все сделать, и чтобы все узнали вот об этом первом опыте именно в музыкальном театре Осетии. Дирижер бабӕрӕг кодта зындгонд композиторы номыл зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр, кӕцыйы сценӕйыл 1942 азы уагъд ӕрцыд Нарты Батрадзы премьерӕ. Я никогда там не был, вот с того времени, как восстановили театр. Вот, и мы сегодня прошлись, там замечательная акустика, сделано все прекрасно, и просто там все условия, чтобы там ставились и замечательные спектакли, и все было, в общем-то, интересно, современно и увлекательно. Хӕдзар-музейы ма уагъд ӕрцыд музыкант ӕмӕ ӕхсӕнады фембӕлд дӕр. Изӕры кадджын уазӕг ссис мӕскуыйаг уазӕг, скрипкӕ къласы зындгонд ахуыргӕнӕг, бирӕ азты Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Хетӕгкаты Русудан. На самом деле пребывание здесь, в этом доме-музее, оно очень вдохновляет, потому что ты видишь и изучаешь истоки осетинской культуры, и именно одного из самых великих, наверное, людей, которые стояли в самом начале. А быть в самом начале – это самое трудное. И вот как, и люди, которые дают импульсы, импульсы, которые живут в десятилетиях, в столетиях и дают всходы потом через поколения. Галаев это был невероятный человек. Просто чем больше я изучаю материалов, фотографий, записей, документов различных, я не устаю удивляться и поражаться, насколько это была многогранная, и таланту его просто не было предела, за что бы он ни взялся. Тедеты Хетӕг у Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы рауагъдон. Уый фӕстӕ каст фӕцис Санкт-Петербурджы Римский-Корсаковы номыл паддзахадон консерваторийы оперон-симфонион дирижеры кълас. 2021 азӕй фӕстӕмӕ та у Мӕскуыйаг паддзахадон консерваторийы стажер-ассистент. У Мстислав Ростроповичы номыл ӕмӕ Уӕрӕсейаг культурӕйы фонды стипендиант. Номинаци оперон-симфонион дирижерты ӕртыккӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсейон музыкалон конкурсы лауреат. Тедеты Хетӕг у Хуссар Ирыстоны иууыл ӕвзонгдӕр сгуыхт артист. Ацы кадджын номыл лӕвӕрд куы рцыд, уӕд ыл цыд 18 азы. Да. Вот, например, Батразы кадӕг, да? Куыд дирижер, афтӕ Тедеты Хетӕг куыста Мариинаг театры, Санкт-Петербурджы консерваторийы, Мӕскуыйаг, Ростоваг, Азербайджайнаг, Цӕгатирыстойнаг ӕмӕ ӕндӕр филармониты оркестртимӕ. Дирижериуӕг кодта Леонаг оперӕйы, Мӕскуыйаг музыкалон театр Геликон оперӕйы, Санкт-Петербург оперӕйы ӕмӕ ӕндӕр театртӕн. Ивгъуыд азӕй та у Чайковскийы номыл Пермы оперӕ ӕмӕ балеты академион театры дирижер. Дирижериуӕг кӕны аст спектаклӕн. Уыдон нымӕцы Иоланта, Лебединое озеро ӕмӕ Щелкунчикӕн. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хатдзӕгтӕ ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куыстӕн. Спорты галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны аивадон гимнастикӕйы федерацийы Кубок рамбулыны ерыстӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй республикон ӕмвӕзадыл ахӕм ерыстӕ уагъд цӕуынц цыппӕрӕм хатт. Спортивон мадзалы фӕбӕрӕг сты ӕстдӕс хуыздӕр гимнасткӕйы ӕмӕ ерысты уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ исӕнгурд дӕр. Ацы ерыстӕ сты ахуыры азы кӕронбӕттӕн, банысан кодта аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Зема. Ацы аз федерацийы сырӕзта сыхӕст 11 азы, ӕмӕ ацы рӕстӕджы спорты ацы хуызы баконд ӕрцыд стыр куыст. Цхуырбаты Зема стыр аргъ скодта йӕ ахуыргӕнинӕгты арӕхстдзинадӕн, кӕцытӕ фыццаг бынӕттӕ бацахсынц ӕппӕтуӕрӕсеон масштабы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон ерысты. Хотелось бы пожелать всем нам мира, благополучия и возможности трудиться и показывать результаты. Все это зависит от мировой обстановки и, на то, и от того, насколько уверенно себя чувствует наш политический и во всех отношениях помощник, партнер, защитник Российской Федерации. И мы бы хотели, чтобы был мир во всем мире и чтобы все было у нас замечательно. Спортивон мадзалы, кӕцыйы хатдзӕг сарӕзтой ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куыстӕн, хайад райстой 40 гимнасткӕйы. Уыдон нымӕцы спорты ацы хуызы фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдон дӕр. Ерысты байгом кӕныны бар дӕр лӕвӕрд ӕрцыд кӕстӕр кар гимнасткӕтӕн. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ Хуссар Ирыстоны Федерацийы президент Бесаты Зита федерацийӕн къухдариуӕгад кӕны азӕй фылдӕр ӕмӕ гимнасткӕтӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Больше года я нахожусь вместе с ними, и мне очень нравится, как дети меняются. Действительно, это заметно, потому что те, которые наблюдают, у детей есть рост и очень хорошие результаты. Это подтверждается тем, когда они выезжают за пределы нашего государства, они выигрывают первые, вторые, третьи места, командные места. И это здорово. Я считаю, что тренера достаточно хорошо работают в этой области и показывают действительно отличный результат. И я им благодарна за это. Цымыдисон номыртӕ бацӕттӕ кодтой эстетикон гимнастикӕйы хайады спортсменкӕтӕ дӕр. Ерысты фӕбӕрӕг сты 18 уӕлахиздзауы, кӕцытӕ архайынц хицӕн кары къордты. Хицӕн номинациты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй. Аивадон гимнастикӕйы къордон ерысты сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой Ладемӕйы гимнасткӕтӕ. Сӕйраг приз аивадон гимнастикӕйы федерацийы кубок та рамбылдта Бикойты Виктория. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.